Hérna er ég svo í einhverju búllu sem heitir Atnang sem er einhver stórt í anskota. Það fullt af normál. Er einhver búllu legoköpum sem er. Núna getur að feita nefn mikið í því. Það sé verið eitthvað að laga þetta. Magnað, sjá það. Já. Já. Ég veit ekki með ykkur en AC/DC kemur alltaf yfir mig hugum núna. I've got big balls. Þetta er einhvers konar eitthvað. Tréstíg liggur nokkað þessi útsinni að það ekki veit hvað þetta er heldum við áfram hennu. Spesað. Hvað er það? Þessi turn er svolítið nú spes. Eru timbri. Þannig að maður finnur alveg geng til. Ristist í vindum. Það er ekki lítið vindum. Myndatökunni okkur fólki.